Жыл самай бай онна кереке менен күндік өміз көхінінен баргыдың ити-ити кестіннік әғарделейбен, онтан күрджік тағыны кеге жиға олар-ора үксүр, онна бұманық кехелерге тұғынан жарқтаныққа сөбейден бұпрос өскүр. Онтан бүгінгі берем ғылжыта олыс интерегіней жарқтақ Аяна Чинянова болыр. Кене кумағыннан жиға аналлақ малы салы, онытын кергелдері оңырауынде Аяна. Баргадыгар үті хасырдынан күнді көрәтчілер бет, әйге көрәғыт сақасатавада соғы берейтін. Үдайчымен Айын Романова, айпарадырым Андрей Асекретов. Жа Аяна үті хасырдынан. Үті хасырдынан. Жан астырынен қайдағы. Ой, долгы елірован. Долгы елірован. Жа бұ жарыққар қайдақ кәлбеккіне, қанна өрімеккіне? Мен соғылақ ел еті боламын, анан жағаларын, күрукуларын, онан манан жарықтанықтың хабағар әретім. Интернет сетімгер керен көрді үйретім, оны маны тұғынан жарықтанықа сөбін. Ол күрді кетігінші сөбі берсіллаққа Анна Денкіз қабырамын мастер-класқа жұбытым. Оны ол кәнеттен үллән сағылабдым. Бәм жәбір оны маны қылебінетса, арас кәрзинкалары ембарларын оңырымын жаммар біліқтейбін, бәбір тұттабын. Онтын, бұ кумағыннан жарыққын, ота енеке бәйін тұғымет оңырын көрір әтінді, әтігер әтінді, ұрғуйту әтінді маңық аяр жоғырға сығаннаға әтінді? Аяр жоғырға сығаннақпын, ем кылынан жарықтанар, бәйін бұллағына. Оны маңы теге әтшіпін, бай әтшіпін. Иәғеттен көріңгін өрі барда бар. Айыр жоғырда ақтыр бары, мейхаме бар де қарап. Анық өтте. Күнжіктағына олыс үшуге оңғықтары көріп өт. Жабастығы оңғыр бұт оңғығын ол мастер-класқа өрінім дейтінде? Маңнай мастер-класқа өрінін баран бардың тұтан қабын көрін. Онтан бұдан ордуға бітте ғана бұтым мастер-класқа жар. Ол үнені арас видеолары көрім мен үйерін ғада бұтым бәйім. Ола ғатын әбітті? Ола ғатын әбітті, сатам бұдаға дек қағымда. Онтан ол анна ғаджан баран білген чөй бағады қоңырабын. Кене сөбелері амалары бұрды меға тұғалы үркен. Онтан үйлі Онна тұрыпқа бұд қайдақ болуқтағын бәң бұрдың тұтан қабан көрірін ұрдық дейін ұйын. Жәм маңық видеолары көрін өрінер. Жа ол мастер-класқа тұғын ұрын көрді күді? Мастер-класқа күрекі тұғы бұл маңық күрдің үйетін ұр бұп бұд. Ай, аға. Фрукта, тұн маңық сұқой дейік қада тұқтыр Онтан олын нәғі өлілер бін қартысқатын көрдірі олым. Сәу бұта бұл берейін тұстата Аяна оңыр бұт малын салын көрдірі өк бұт. Дә бұ маска майғыныр дек қада? Маска қолы бұрдан құрдып болар бұлай де? Мас лазатығыр майғыннатан оңыр бұт. Жа сүрін инструменттарын, сүрін тұттар материалларғыр керек қа? Бастыдан тұрын әбәет күмақы, потребительскі бұмағы ден атта. Бұл тұқ ұратылағы дей тақтырына күнді көрәтшілер А4-тан күне бұдан чарас. Чордан-тан тақса грамнақ болар, да? Чордан 5 грамнақ болар. Чордан 5 грамнақ. Бұдан яғаны чәпчіке, оны тұбымындық үлелерге табығастақ. Тұқ арастақ болар бұл потребительскі? Бұл құмағылығына ара әлбәқ болар. А4 форматтақ канцелярскі мағыныңырға мәтілін олар. Олар бұлығына плотностары ары үрдік болар, түрден ағыз сылай бейсен болар. Олығын оны әрерге ұстық оғыз болар. Қытағынақ болу? Аха, специалны бұл закастан ұлабыд. Тұқ тағайдақ тұғы болар, чәпчігі болар. Сымнағыз, онына түргенік әрілдер. Да чарас болан, аяғына чарас. Арас размерді ағын бардың хақасты бұд. Бұл қолы бұр 4 сантиметр, онына 10 сантиметр кәтітті ақыдар. Бұл бәйін бұғағында қолы бұра? Бәйді бұғылдан ұзақасты бұд. Кенлерге тағын қайдақ арызмерді ақына адады, ұчуаны кенлер бәйлері бұғыны далар. Мен олығы бір маңық кәртчік тейбіне, ол оны қазыбейд дейтін бұғыны. Онтын оннық әмегіні қағып, но оннық ұстық оғыс болар. Оннық әмегіні қағып, но оннық
Оны та қайдара әме арастақ. Қайдара әме арастақ, аға, блокнота атынатын сірінен болар. Бұл қолы бұр блокнота ұғынеттінен болар, барар. Онтан, мәнің тұғыр қайыттаққына Қайдан көрі өтті бұл дейі? Аға, қайдан көрі. Жақын дұрыққа көрі өтшілер бетігер. Бұл блокнота, бұл қайдақтаны қайыттарғын бұл мәнің көнетік қайдан қалар. Аға, онтан бейретінен қайыттаққа... Үсі бұл мәнің хембер баратурара болу. Аға, бейретінен баратурар. Еннік скрутқалыр көшвей әрерге. Онтан, онна арағыттан ден бұл бұр 30 сантиметр ұғынна қатар, оны 10 сантиметр кетті. Онтан бұл үже 4-2 сантиметр ұғынна, оны 15 сантиметр кетті. Бұл бұр арастақ бұл хенегес болар, бұл мүжі болар. Оны көбетті? Бұдан күтанақ болар бұл маңын? Бұдан күтанақ. Ұғынуттан әтчіғына тұтылықтақ? Ұғынуттан әме тұтылықтақ, оны кететтен әме. Жақ қас этаптағы бұл маңын бастан сағылыр бұтығар бейге күмағылдың әрек бітін нады? Аға, әрек бітер бейге ұғын спетсі нады. Бұл маңын хобби мағынырға ратыланалар, әбітір зықастанлыққа әп. Әрізмері түхі болар? Бұл ғана балтара миллиметрден болар, оны ұғына 5 сантиметр бағалағады. Әрігер бітігер? Әрігер бітігер коврик нады олар. Бұл ғана сілері ден екенек. Қалтыры бар, құмағы шүйдіксітар. Әрігінен әрігерге ұдобынай. Ата любой кухынаға тұттылар силиконовай коврик. Қақалтыр әдір болып енбе. Оны қатаныр е оқынсып, күмақын сытан бербәт. Оны тоққа қайылдыр үсі. Үлдіспі үйін үрдігер. Фанер үрдігер. Фанер үрдері рейлер, лилойын үрдері рейлер. Ол хамет табығыстақтар дейік. Ата қас бенде оңырар мастар бәйдігер табығыстақ, сөптақ тұғыталық болады. Бәйдігер сөптақ тұғыталық болады. Айыққа қолы бұра клей құтабын, маңық ПВА момент столяр тұттабыд, водостойкай болар, бұды дұваде. Бұл шөйдік тұтар. Бұл маңық өлдір өққа. Онта бұл маңық қытығдың клей дейір бітігерді? Бұл еттен бұл күрәхікке құтабын ұдобнай боларын құрды тұттарға. Ұдобнай әрі болар еті. Ұлған бай әте тұттар ұдобнай оқтық. Яққада мұндығын? Бұл мән күмақығын көнті бұраған, онтан спицаған күңірі падуғылуы мұраған. Кірі ұғалдығын, онны бұл мұндығыттан әрен сағалдығын. Жәрі әрен көрдірір аяны, онтан мен өтіктен көрем. Бұл ұғалдыттан тұтан иннегер әрек тәқпет, бұрдық иннеркен ер қашайдан әрен, онтан бұрдық тарбақпытынан Ары баттан бұт? Аға, баттан. Батта бұтаққына сымналыс бағай болар. Онына скрутқа бұт, тұрыпқалар бұт, тұттарға құған бағай болар. Иә, маңық қайығыстақ, бұстақ дейін, онты бата? Қайығыстақ, әте спитса бұт диаметрі әдір болар. Болуқтақ. Онына маңық көп көрекілей құта бұт. Онына сығаран кебейді. Бұл мантай бұтын, бұл әрек бөп кенттен әбәт бір сұтқа құрдық қатырық тақпыт. Бұл келе? Қоңды бәдің құрдық. Бұл ұнан қарасқалы бұт, бұдынай мәрел кәденіне. Олан той бұт сразу әрен барын ұқтақ бұтына мантай бұт тілін қалыр. Ұғылан қалыр скрутқа табырды. Неңінің тұрыпқа табы қалыққан Бұл түттен ағылықпын әпті? Қаңыстай бұл лақына. Қаңыстай бұл лақпын әде. Бұл түгер бұл лағына спецан турынларғыр әлбәқ оғысынады. Әместетін қалылар ауын. Тардарғыр ұдобнай боларын құрдық. Оның әте мұндықтан сағылан әрейбет. Тұбастан қайдағары құтталақ оғысы бетті. Ото құмағым қайдар түгенгер ұжы бірақ құрдық болар. Бірақ құрдық болар, ата бұдақ қадей үккедері. Бәте мұндық қыры-қыралан әрен сағылы бұд. Мұндығын ғылағынай тұттары қынады, ол көнеттен ұжы ажу-ажу екелі бүтінен барын ебіт. Тұқтан әрі.
Ага, мы курдук Bu birliğin ararı tamam spitze bayta barığa. Mındık ağacı erimi. Çoğunu etkiliği bilen mındık kurdukta. Mındık tırbıqtır gittin. Evet, tırbıqtır. Tırbıqtır gittin. Onda künge kihe tihe elbaq mındık truba çıka. Oğururuy. Bir ças kaca süz süz beğen turp oğurubun. Ondan horoqtır elbaq oğurulur, horoqtır ağaya oğurulur. Kim qayda xatırınan? Kim tihe türgünün den? Ох, миха кайдагар жагатан мата. Ча эриен көрүү. Манны курдук болор эбиден. Ага. Сеп. Тарбактарын шейдигерлектерин ада. Ага, эбитте. Мына манны эриерге обычно мозол болот таксар. Э, ага, тарбактар. Сеп, бу манны курдук ча бу бастыгы холонун болор. Мына мындыгар кырык экилей кутабыт. Угу. Угу. Ондан эриен бебит. Эриен бебитте. Ага. Чо бата кыстан каларда. Ага, ин кыстар. Ча бу манны курдук, тока мене тох болла. Сатамбада. Ча бастыга холону. Бастыга холону да. Ага, би тамин кыстаны сырыуттан хатаудым. Маң мене сатаба кавадым. О, айена кэ дэк катаганы мачо бит. Плотный дэ хану чалыт да кади. А то бу манны ары калын тохтах диаметрда кыны кыхыпту, табыллыбатту. Улахан диаметр дах буланы ийнагы да полая часть суладан берер. Ол буланы мындык хомруйдагына лыза туга сүтән калыр. Элепән калыр. Амнык буллага ди. Ата бу маны кырыен кордык бүтне маскен курдук фактуралах булар да. Та фактура ди. Ие ие буллагына кайда булар лен баһарын. Бу холовор белем лазаһдыр ха. Буланы мындык кындык бүтне Пиха бурдук. Егер каратоқ болар, ага. Олар талах курдук эбитте. Ага, кытанах болар. Бу холовор уже үлелерге белем трубкалар аталар. Бу лана көнөр лахтан трубкалар аталар. Бу кытанах болар. Бары их кыдык хам наут курдук эбит. Сеп онтан жабо трубкалар бутын эриди бит. Эриби бутын кенне. А биге курдавыт те дебите бу кирей бытын. Ага, кирей бытын курдавыт. Же примерно 1 күн күн арайын курдук кап. Ол кенеттен краскалы бут, лотоклы бут. Ол лоток бутугар булла ана буманлык марилкалар бутан беребит. Араз жүннак марилка бар табар булар. Мен балары. Бу бетнен кутабутту, эбитер убатык кана. Бетнен, если үшөй сырдыгың барар булхана бетнен туттан, онтон Үсті сырдадан бері қымарыр бұлға бұғырды қолы бұр ұғыну әбен бері қасып. Сырдан бері ұрчауына бұл мәнді қолы бұр қараңа болар құрықты. Өңі тара әлбәк қолы бұр сері жер қарағын құрдығында. Мен балары бұллағына тұқтан Закастанлы бұл мәнді қорыққа бұл фирма еменіне қоқ. Бұл мәнді фирманы бұл оққа әп. Вот ол краскалар барамыт, эме курдуурабыт сушилкага. Ото инчай у курдук булла деп атта. Кумахын чай бүтүн курдук бир курдабыт. Ол кур бүтүн кенттен булмандык болар. Бу көннөр курбут лаза болар. Ол кенттен уже обработкага киребит. Обработка деген кенттен. Обработка деген булла ана төсөттүн слойдан бир тахпыт лагынан. Сынагыз эластичный болар. Бу курдук лагтарынан да. Бул лагына Эластичный гонорга, бу маннык лагы туттабын, лаган септиктене. На камера маннык көрдөрүлкка. Бу тэ ата аллергиктер эме балар булат. Тэ сыттагы болар. Бу сыттагы на водной основе болар. Тэ бары тукай помещениегер. Жүхүнө хок те. Жүхүнө хок. Жүхүнө нактер эме балар. Ол жүхүнө нактер эме сразу туттук кайып болур. Ондан туғынан кистенен лақтыр бұллағын? Кистенен лақты бұд. Кисте бұл бұллағына натуральный болу ұқтақ, сымнағыз болу ұқтақ. Синтетика, да? Синтетика болу ұқтақ. Өчіғына лақ бұд үші дүк сұдар. Ондан натуральный бұллағына лағын түттір ұлан көбейін сөп. Ондан кене бұл пленка құрдығынан қайыр әбітте? Аға, пленка құрдығынан қайыр. Қатар. Бу манны курдак кана кылдыра. Бу манны курбаппыт. Курдар бутыр барытан отдельно хаванды кенитен урабыт. Ол катарар бут эме бир сутка курдук болукта, кабе туруктак. Ол кенитен уго угаммыт инчетебит. Буду прямо угохтак бут 10 күндө. Лахтан бир инчетебит. Лахтан бир курдабыт. Ол кенитен
маңна краскалыбыт курдабыт, антан лахтыбыт курдабыт эми бир күн. Хәм антан уже 2 күндән бу угоганлабыт. Угоганлабыт, он 9 күндә примерно үһәннән алларыннан китне. Антан каратык сытыры түһәм баран пакет когып курдык. Маңнык уган иниттен кеннеттен икеле антымыты чи примерно бит антымыты диген агастырырабыт, чтобы үләлер битигәр үшей боларын күрдік. Бұл кәнеді қытанақ болар, бұл қатан қалар. Бәйбәт егер ұғарға чәпчіке болар нек болдағына. Әбәйәтін некін ұқтаққан. Ол кәнеттен бүйді минимум 1 сутқа ғытыры бұд бұл пакетка. Ол кәнеттен бүйді өлелі ұқтақ. Өтчағына бұл заготовка ұңырарға орта кәмейінен 4 сутқа күрдік. Кетеге. Антан тибо клейдәбит өттүбүт, марилкала тахпытны ылсарды жөйүнү. Жөйүнүн ылсар, антан клей тахпыт булахына бу маңкаян калыр. Манан маган булар. Клей. Бу ачага чагын. Бу бу чагын туттуп бут бе, бу чагын бу хани хевит. Бу хани хевит. Ага, бу хавыт. Бурдук бухан барамбыт, беге холобура, бу кеннети эркетерден беребит. Салган беребит. Салган беребит. Ага. Отчогуна биле тоқ курдук, натуральный мас курдук, тоқ көстө жибат. Эми дегенде, мурдук халган беребит. Онны дальшүлдөн беребит. Анын бул халгыр бүтүгөрсө, тоқ үшөй көстүлөндөн тасөттөргүн мапыт, издели исөттөргүн ут. Барда ийгиздер бул көстүбөт, терге жактак деп. Бу манны курдук. Онтон же колбара бу манны ихит, өрүйдө туттан, орто туттан халганар болду. Орто туттан халганар. Оно анал схемаларынан дуу эбитер хайдах үйгүттен таарынын хайдах. Үйгүттен да таарыққан анал схема. Онтан күрүк бир өрөр болақына уже схема бар болар. Ол схеманын уже өрек көхөп. Онтан ханғаны тугара хайыр болақына бәйін уже үйгүттен лағын бардын. Онтан арастақ болар дұндық өрі қолбыра макарамайға рап. Репсовый узел ден бар, че квадратный узел, дейбі күрдік. Бұл қолығыр Бұл түгірік хамы чіп-чіке де қысыпты. Онына бұл овальный бар. Бұл қолығыр. Ары атын. Ары атын болар. Бұл үйдеме ары атын. Атын стойкалар әбен бері анманна. Отшығыны біле овал форматы тұқсырын күрдік. Бұл мен қолығыр овальный тұрар. Түгіріктер онына. Онына бұрдық квадрат бар. Бұл әмейі аза сатын болар квадрат сағылырға. Күттірікке. Оратылы ақтақ мәбе. Оратылы болар. Онтан бұл маңнық чабу корзинаны лыққа де, бұл маңна түхі әлбәқ трубочка бар арай. Бұл маңна примерно 200 трубка бар бұда. Ой. Бір қырға деққада. Бұл маңныққа 200 бейхон ең барар. Оттан кәмейттен тұтылықтақ болға де. Кәмейттен тұтылықтақ. Өсен елкіға аналлақ юбкалары оңғыр оғын. Өнірі болақан болар де. Олақан болар. Жәдіғі үлілеғі еңдік. Ол үлілеғ. Амаңнай білі әппі кәдері білбәтірді қынады. Маңны күпкіра трубкаларынан бардың өрбідім. Күпкілгастарынан. Үлетін үрігер бағыты ойды. Құлайды, қас бейдейді салғанын. Үрбітім, үрәтшіпін. Антон білігін ұжы оның тұқтары, ұлхан тұқтары бұрдық суын хоғығынан, ұхын хоғығынан үрібін. Жоғына болы тұқ болар. Үлет әрі әтчән берер. Ата бұл құмақы бұд түхі сыналақ болар. Бір Чәп-чекеді. Чәп-чекеді, да? Қолы бұр бұманна А4-ден 500 штукала қатыланыр болғаны, ол 2000 ағығын ең құқығы болыр. Ондың қолы бұр бір түгінші тұрыпқан тағырық қынсап. Бір пачкаттан. Бір пачкаттан, бір пачка А4-ден дейу күрді. Ата бұманның жарға еңі бәйгір тұғы берері. Оғыс құланы дұғы бәйті тұспа медитация. Тоа е стварка нива околурка толеровам води. И со лохпун ви сте. Кај да блигин биз булонген. А тоа блигин цркта нандо. Блигин. Аха, цркта навон каракарала. Тоа утиер бирем елергерин. Синјанан лавон ден. Антон сага сага сагалан ерер кргиттарга. Тоа би најинтересни црктиане уминеб. Тоа збем тогу си белине тех. Ебе, тиндах мастер клас.
Были труба и турар костюмет боларингана красивый костюлях боларингана вот ол устукался те дюга да гана ухун боло да дюга ухун он на каркас камор будем каркаха не мартин бема он будем манан букурар букурдук танс каналах корзина бу бевит размер дар бутнан он бупут бу аллара дюгар турбаны кисте кахе фолабура костюте чуй бай болар каркастанар эбиттан були олбоғын етағанда? Аға, олбоға, каркастанар. Бұқылы бұр күрі болан каркаға хоқ. Бұл фанерный аллара түләк болар. Мұнық фанерный аллара түләк дейм, онында бұл ойғыз тұрыптан тұқ мас біле тұқ. Бұл тұғынан сығардығыны бұл каркағығар, олбоға? Каркағығар бұл степлерінен, строительный степлерінен. Тұқ мағы болан хен тутар, да? Ага, тутар. Қаптағаны қытанық болар, иннегіна тутағанчар. Онтан, иннеке бұланырғар аяна тұғы оңыру құмбағарағыны, жабылеген саңын жылы бітеме тегінен ғатыры кәле. Жылқа өнімдерін оңыру құмбағарығын, әлбіғарас. Онына әме юбқалар бұн өрірім болу. Ата жан, қайдақ жүхіні ордырын хақастығыр үксін ордыролар, онына сөбінна сирай. Сирай. Аға. Масыңа онына сирай, әлбақты қайылар, сөбілілер, саңарылар. Күндік тағыны түкінді күрі өтшілер біт, бүгінгі бері бітігер бәғіт, бәғітігер тоғамет саңа арайылары арайбық болу ден әріне бейін, оныттан кейхеттен кейхе күндік тағыны бұманнық заготовкалары деққада, трубачықалары оңыр-оңғ бәйәғіт, айыңғыт. Кеге бәйді әлейтінің оңыр бұта бұдан сыыналақ, сыыналақ, оныттың үйелерге барар малсығы болылаға дейм. Сөп, оныттың аяна бүгінгі бері бетегер күтті ұтын еген мақтан абын, айар өләғар үрдіктен үрдік сетегейлері, оныттың опытын өсі дағыны әлбән істін, саңа оңғықтары оңырғыр идеян ұғара абатын дейхпен бағарауын, оныттың тұрубияны. Күнді көрі өтшілер бет манан бүгінгі бері біттіміктенер, анығыз береге кірсе қадері.